Llega Luna, el perro robot que el mundo no pidió, a excepción de... pero que la IA sí necesitaba para justificar su existencia. Responde a voz, imita a un panda y hace el muerto. ¡Que ojalá se haya muerto! ¡Gritando delante de su mamá! Pero ahora a precio desde 500 euros la versión base. Se conecta a ChatGPT, analiza tu vestimenta. Sí, tu perro IA juzga tu outfit antes de que abras la puerta. Modo vigilancia remota. Seguridad del hogar nivel Dios. Nada grita protección como un juguete que probablemente se quede atascado bajo el sofá el primer día. Y por favor, no te quedes sin internet. Luna, 2026. Un perro real te quiere incondicionalmente. La IA solo te usa para entrenar su siguiente modelo.